inu kuwanda chakwamba ndi John Tembo akhala kukumbukira Kamuzu pa tsiku limene anamwalira 25 November. Umenewu sunali mwambo wa boma, unali mwambo wa chipani ofuna kulemekeza Kamuzu. Kuwanda chakwamba adagwirizana ndi National Executive ya MCP atamwalira Kamuzu 1997 kunena kuti munthu ameneyu ngati founder wa chipani tizimulemekeza pa 25 November tsiku limene anamwalira. Zakhala zikuchitika chaka chilichonse. 2004 kunabwera John Tembo ngati president, anapitiriza kupanga zimenezi. 2013 anabwera Chakwera, chifukwa yeyu amachokera ku Assemblies of God, anamusankha kukhala president wa Congress. Anasiya kupanga mwambo umenewu pa 25 November. Akubanja komanso mama Sisiya Kadzamira analodabwa ndi Chakwera, anamufunsa ndi chifukwa chani anzanu onse mbuyo akhala kukumbukira Kamuzu pa 25 November ngati mwambo wa chipani, inuyo munasiyiranji? Now fast forward tipite convention. Itangotha convention, Chimwendo Banda ndi Chakwera anachosa nkhope ya Kamuzu pa nsalu ndi t-shirt. Mawu mwake anayikapo nkhope ya Chakwera. Akuluakulu aku kasungu achipani cha MCP kuphatikiza achibale ya Kamuzu anagwetsa convention. In addition to that, tinene mosabisa pano, Lazarus Chakwera amadana ndi banja la Kamuzu. Madaliso Kazombo anapita kumanda akudandaula. Ken Kandodo mtsuku wake wa Kamuzu anamuchosa nduna mu April 2021. Anamunamizira nkhani akutanamba ndalama 600,000 kwacha. Kumana Chimwendo Banda 2023 anasoyesa ndalama kwa government 6 billion sana wachotse nduna. Ken Kandodo just because ndi mtsuku wake wa Kamuzu anamuchosa nduna pa nkhani ya 600,000 kwacha. So osafuna kutaya nthawi, Lazarus Chakwera amadana ndi Kamuzu. Atamwalira 1997 pa 25 November, National Executive ya chipani inapanga tsiku lokumbukira Kamuzu ku chipani. That was 25 November, tsiku limene anamwalira. Kuwanda chakwamba president wa MCP amatsatira zimenezi. Kunabwera John Tembo amachita chimodzimodzi. Sanachotse nkhope ya Kamuzu pa nsalu ya MCP afika kuwama. Kungobwera Chakwera anachosa nkhope ya Kamuzu pa t-shirt, nsalu, and even mabaji. Mabaji amene amayika pa jacket pali nkhope ya Chakwera. Munthawi ya chakwamba ndi John Tembo panali nkhope ya Kamuzu. Ndetu kudabwa lero a MCP akupanga mwambo wawo ngati dziko tinakhazikitsa 14 May kukhala public holiday yokumbukira Kamuzu ngati president wa dziko la Malawi, osati president wa MCP. Agawo amenewa akupanga parallel function, akuti ifenso tipanga mwambo wathu wokumbukira Kamuzu. Chikhalire icho National Executive ya MCP inapanga kale tsiku lapadera lokumbukira Kamuzu. That was 25 November every year. Chifukwa Kamuzu anamwalira pa 25 November 1997. Chakwamba ndi John Tembo ndi National Executive anapanga 25 November tsiku lokumbukira Kamuzu ku chipani cha MCP. 14 May ndi tsiku lokumbukira Kamuzu ngati dziko. Now akubanja la Kamuzu motsogozedwa ndi Ken Kandodo analamula kunena kuti pamwambo wa chaka chino pasapezeke munthu ovala magaga achipani. In addition to that, akubanja amenewa sanamuyitane Lazarus Chakwera. Tafera kayi Nyamata anapangisa press conference ndikumanya kuti ayi aboma atikaniza kuti kakhalena pa mwambo umenewu. M'malo mwake tipanga mwambo wathu. Funso nkumati kodi mwambo wa MCP wokumbukira Kamuzu umachitika pa 14 May? The answer is no. Mwambo wokumbukira Kamuzu ku MCP umachitika pa 25 November. Marekodi alipo. Kuwanda chakwamba amachita mwambo wokumbukira Kamuzu ku chipani pa 25 November tsiku limene anamwalira Kamuzu. John Tembo amachita mwambo wokumbukira Kamuzu pa 25 November.
Lazarus Chakwera pamene anali president zaka 5 sanachite mwambo umenewu pa 25 November. Mawu mwake amachita mwambo waboma pa 14 May. Lero si president, ndi munthu wamba. Lazarus Chakwera si president wa dziko ndipo sadzakhala president forever. Amalawi adathana naye, Amalawi samafuna, akuzikakamiza kuzichita force kuti ayi ineyonso ndikufuna kuchita mwambo wakamuzu pa 14 May. Akuti anali president wa chipani, anzako mbuyomu analinso ma president a chipani. John Tembo anali munthu amasewera. John Tembo amayenda ndi kamuzu, Gwanda Chakwamba amayenda ndi kamuzu, then who is Chakwera? Pamene 14 May bingu akamapita ku public holiday ndikukachita mwambo wa 14 May, John Tembo samachita matukutuku. Iyeyo amadikira pa 25 November ndikuchita mwambo wake. Koma Chakwera akupanga parallel function. Akuti ayichifa aboma akupanga mwambo ndafuna keke nkhata, inenso ndipanga wanga ndikeke nkhata pamwamba pa nkhata zaboma. Zoona zimene Amalawi zimene zindizoona kuti munthu wamba ngati Chakwera, munthu wamba ngati Chakwera ndibwerezenso pamenepo. Lazarus Chakwera ndi munthu wamba, si president wa dziko la Malawi, si minister, ndi kapolo wa chabechabe. Ali kuti chimwendo inu mungoti aphika mkaiwa kwawo. Ali kuti Chakwera wabwera ukalalikira mistika nkhani yatha. Senior minister wapangidwa delegate ndi president kuti akale nkhata pa mali wa kamuzu, pa mosoli ya makamuzu. Ndeko kubwera munthu wamba Lazarus amene anali president mbuyo, now akuti ndi former president. Akutero anthu a MCP. Koma ngati Malawi, we don't even recognize him as former president. The guy is useless. Amana pasalo chiri. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndi ine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Lazarus Chakwera alibe ma advice. Anthu amene akuyenda nawo Moses Kunkuyu ali ndi mlandu wawiti. Chimwendo Banda amaguwa mahewu anamuluzisa Chakwera. Akuti baba Stephen Malondera nyamata wazikwanje amene amatumiza azikwanje down. Kodi amene akakhala ma advice anzeru Amalawi, are we serious kuti former president, the so-called former president wakumalimo akupangidwa advice ndi Jesse Kabwino? Can you imagine? Kupangidwa advice ndi Chimwendo Banda omwewo amene amuluzisa chisankho, and he is seeking advice from those idiots. Ndi angapange ziganizo zondo pamene boma lapanga mwambo wokumbukira kamuzu ndikukayika nkhata, iyeyo anapangidwa advice kuti apite kumapeto kwake akafufute nkhata zaboma. Can you imagine? Now apolisi aponya utsi okhesa misozi akulira akuti ayi mwampepusa former president. Pamene president amene gawo amene akuzipepusa yekha, anzake ali kubisi hilu angokhala. My Jesse Banda zimayi wanzeru wangodeka akudziwa kuti there's one president at a time. My president samakhala awiri. There's one president at a time. This time around we have Professor Peter Mutharika. Kodi Chakwera zaka 5 pamene mamu ya dziko lino munatseka account ya professor apita sanachite madumu amakukuyang'anani. Pa zaka 5 munamulesa professor kupita kumangochi kuchipatala kuti akakaliza kudya. Munena kuti ayi president ameneyi former president APM asapite kumangochi hospital. Mutharika namvera sanapite chifukwa iweyo Chakwera unali president wa dziko. Umalesa anthu kuchita matemo Amalawi amamvera chifukwa matumiza azikwanje. And now walesedwa kupita kumwambo kamuzu ndi kuchita makani. Are you the president? You are not the president. Amene akuletsa iwe ndi achibale chifukwa ndi munthu oyipa. Gwanda Chakwamba John Tembo anayendetsa chipani cha MCP sanasinthe nkhope ya kamuzu, koma iwe ngobwera unachosa nkhope ya kamuzu pa nsalu and even t-shirt wekapo nkhope yako. John Tembo anali munthu wamkulu kwambiri koma sanaganize zochosa nkhope ya kamuzu. Gwanda Chakwamba sanapange zimenezo, koma iwe Chakwera wampepusa kamuzu
kunyoza abale aka Kamuzu ndelero ukufuna kuti upite pa mwambo wa Kamuzu ukapange chani pa mwambo wa Kamuzu unadinamiza dziko muno kuti ayi ndimanga Tunduzu Chisiza Mausoleum Gwanda Chakwamba Mausoleum Sadiki Mira Highway komanso Sadiki Mira Mausoleum unatuza kuna kuti uzamanga Otom Chirwa International Airport komanso Mausoleum unakambaso zachakufa Chihana Mausoleum Amalawi kodi munthu ameneyu anamanga ziliza zingati pa zaka 5? The answer is 0. Palibe Mausoleum ndi imodzi yomwe imene anamanga. Lero akufuna kukakamira Mausoleum imene anamanga Bingwa Mutharika. Ngati dziko sitilola kuti Malawi Congress isokoneze dziko mtendere umene tinawo dzikomo. That one I can assure you. Amalawi chipani ichi ndi chipani choyipa. Pa zaka 5 asokoneza mtendere. 2024 anatipera Saulus Chino. 2021 anatipera Sadiki Mira ndi Belekanyama. Taonani anthu amene akuphedwa zaka 5 mulamulo wa Chakwera ambirimbiri. So sitilola kuti Chakwera asokoneze mtendere dzikomo. Function ya boma imakhala imodzi. Sitilola mapale function tinazoona ku Sudan kuli pale government. Ku Angola kunali pale president akuti Jonas Savimbi. Ku Somalia, DRC, Libya kuli mapale government. Zimene zimachitika chifukwa cha anthu oyipa mitima ngati Lazarus Chakwera. Chisankho mwaluza bwino bwino, munavomereza bwino bwino. Kodi chikufuna ndi chani kuti mupite ku nyumba mukakhale pansi? Professor Peter Mutharika ataluza chisankho 2020 anachoka mwamtendere ndikupita ku Bench House. Sana ine matukutuku anakupasani mwayi mumamuleza kupita kuchipatala konodwala sana kakamire amavomereza. Lero ili mukakamira chani? Lazarus ufuna chani kwa Malawi? Anakukana samakufuna uchite survey uzungulie from Nsanje to Chitipa nkhotakota tunchichi Amalawi samakufuna. Pamene iwo machoka pampando zimakhala kuti dziko lino lina ndi chithupsa ngechaphulika Amalawi apeza mtendere. Ndelero ukufuna uyambireso Amalawi afuna chani mwaiko? Chitedze isikwanje kusowa kwa passport kuba forex kusowesa mafuta. Chimene Amalawi akafune mwa iwe Lazarus ndi chani? Kupha Saulus Chima kugwizana ndi atupere ndikupita kucheni kuchikangawa kukasalaza pamalo pamene panabwera ndege. Is that all? Amalawi akafune chani mwa Lazarus? Kukweza katundu kupha anthu. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5.